Dihamuna amanami nanami andorang sumarsaur hita dohot hata ni debata jungulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita. Di dia pehita maringanan di bagasa tikion asin roha ni debatama na semadungani hita saluhuna. Donga saha persiaon di bagasan Tuhatta Yesus, hata ni debata naga beturpuk jamita di tikion, tersurak do di Yesaya 35 ayat 4 saha 10. Sonoma di dok. Dok kamu ma tuak kaparroha na tahuton, pirma todimuna, unak kamu biar, ida ma debata munai ro martubulhon, dohok mamalosson, rodo ibana tongon palua hukam. Buhaan nama disi mata ni halak nama pitung. Jala marbinigi bahenonna pinggol niakana nengel. Mar hajingjang madisi halak na papang songon ursa. Jala maria iya dila ni halak nangungu. Ai marbuhal-buhal ma aka aek di halongonan. Jala sungai di adaran. Jala tano hasang situtu gabe tawo. Jala tano bakal-bakal gabe parmualan aek. Diinganan pangulunan inaga nase laut tubuh arung dohok tolong. Adong huhuk bisi dalam balubung dohok dalam nabulun natar goar dalam nabadia. Dan jadi mamulus yani halak naramun. Jala nasida napunasa. Menangise namadalani gari akanaoto dak tagamul lilu. Danga dong di sisi nga jala nasotupa buluson ni binatak panoro. Manang jupang disi. Jolma akka pinalua mardalab disi. Jadi mulak masugot halak akka na pinalua ni Jehovah. Jala mariaya roto Sion. Jala halalasnya roha saliling-liling na di atas ulu nasida. Dapotan hilas dohok lasnya roha nasida. Alai mapurus ma anggo arsak dohot hui-hui. Ido sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Molo taringo tu nama biaron. Gudang jala meragam bututu nabu tapar rohahon. Bahkan tahilala sendiri. Akan nabui patubu biar di tonga-tonga ningguluta. Jala dak pola niguar beru paning. Ala yakid duau nak kita pe. Tabutu bedui. Bahkan nunga heabita hilala akka dia nabui mabak kita mabiar kuatir dia ka pengalaman ning ulut tabiate baik ditiki las rohata songoni nang ditiki masa habuk ni rohat ala disudi situasi ido bui tu akka biar ni rohat alai adik pesongoni niuji maju sawatik padarhon biar ni rohan itu rok jolman waeng. Lumubi di masa ni pandemik COVID-10 sion. Molo pinarohahun waengon, nunga torop halak mabiar merubat. Apalagi tu rumah sakit. Nama rasa terpaksa nama molo ikum merubat tu rumah sakit. Manang turok terate. Manang dukso tartaun nabe hacik ni sahiti. Baru pe merubat tu dokter. Ipe tong do disonggo biar manang kuatir pakai lalaan. Sotong duan non mulu ikut dirawat di rumah sakit. Bebi di padomu tu ruangan perawatan ni pasien COVID ni narohana. Alanima mulu hira-hira satong hacik do pe dihilala sahit nai. Da tumagum ma ubak warungon nyalangan ninna. Mulu periksan no tu rumah sakit manang tu dokter. Nabi riba. Sotong didok na coviton. Memang ala peningkatan grafik ni COVID songod dalam mengantisipasi sian pihak medis. Sipata ulu nama julu periksa swab akka pasien. IP asa dilayani dokter pengobatan. Nian dang disudi tempat pelayan kesehatan. Ikon songoni prosedurna.
Alai hiado dong binigi songoni prosedurna. Apalagi mulu ngazona hitam kopi sapulusia daerah. Julu swab ma pasieni IP asa dilayani. HP mulu julu swab do ido biar ni rohana. Sotung do hasilnya reaktif manang positif. Gabi didok pasien COVID. HP mungkin holat demam, batuk, dohok pilek biasa do dihilala. IP ala nahona udah dora pigarina salpu. Sialani i gabe torok manuaing nama biar merubah tu rumah sakit manang tu dokter. Biar diperiksa sotung gabe didoan non pasien COVID-10 sia. Baru mata he si COVID tonate. HP sebelum masa COVID-10 sia holang ngeliam mohop otik do manang meriang otik. Ai pitur jalo-jalo do lau merubah tu dokter. Tapi lagi mula dong asuransi kesehatan nate. Rugi do dihilala muludang dipakai asuransi nih. Ima joro paning ngamanginang salah satu biar ni torop jolma binige sempat menjamur alani COVID-10 sinuaing. Sudah merubah tu dokter ala biar sotung gabi didok sahih naik COVID-10 sia. Asing ni adong dora sebagian halak nama biar majono hidunganna nahya terpapar COVID-10 sia. Adik penang liling malum dungan nesya COVID. Jala rak memakai masker donian. Alaya ni biarna gabi pada daun nama mulu makkatai. Jala tiki makkatai pe ulu nama hira nama muropidung guguni suarana. Ala dauni jarak ina makkatai. Tuai muse tutup do panangan di pem maskeri. Imejo rupaning sautik taringot tu biar naking lumobi di masa ni si kopiton. Totu gudang do pena bue tapar rohahon bahkan tahilala. Akka biar ala ni COVID-10 nate. Sialanima ikon sai taterapon protokol kesehatan ni. Dongan saha persiawan di bagasan Tuhan Yesus, domu tu biari dotong na tinaringotan ni topik ni minggu tadi tikion. Didok pirma tordim unak kota hutan. Kuatkanlah hatimu, jangan takut. Dapatan na dipapos doro hatta mengadupi akan masa di nguluon. Asa unang dihukupi biari ngulutta. Jala somalna mulu adong padohan si songoni. Saya pitur mangihuk do muse akapadohan na patuguhon pos nyeroha. Lahu pasisihon biar nirohai. Jalaima na taida diturpuk jamita ditikion. Donga sa persiawan di bagasan Tuhan Yesus diturpukon disuruh dibatado ujui panurirang jesaya tu tonga-tonga ni bangsa Israel. Lumobi tu bangsa Juda manang Israel Selatan. Laho paposon roha ninasida. Asa sumisi bangsoi sian biar ni roha. Memang ditikii disonggopi biar do ngulu ni bangsoi. Lumobi siala pangotak ni hagugun ni bangso Asyur. Gabi songon na terancam ma pakilalaan ni bangsoi. Diuji nasida memangido pangurupion manang bantuan tu bangso Misir. Laho mangalo bangso Asyur. Halai dipaingot si Jesaya do. Naso marguna pangurupion di bangsoi. Justru gabi haurahar doi dinasida. Songon na buita ida di Jesaya 35. Ikut debatado si pangasahonon nasida. Di keadaan nasongoni tu budo biar ni roha. Di tonga-tonga ni ngulu ni bangsa Juda. Uhud di bagasan Arsa. Alai di tonga-tonga ni hatahuton nasongoni. Di papos debatado rohani bangsoi merhite panurirang Jesaya. Didok pirmator dimuna unak kamu mabiar. Idama debatamunai ro martubulhon dohok mamalosson. Rodo ibana tongon paluahok kamu. Songo bangso na pinilik ni debata nasida sasit tongna ikut debatado pangasahonon nasida. Alai dak songo ni na jupang ditikii.
malah gabiak ka bangso nagugudo di pangasahon na sida, lahu pasisihon biari. Alayati pesongoni, dang di pasobu de bata na sida. Diturpuk jami taon, di baga-bagahod do haluaon do akaragam ni halongangan. Hamalumon, nanayang si patupao ni debata tu na sida, songon na taida, manang na tabigin aking di ayat 5 sa rudiat pitui. Buhaan na madisi mata ni halak na mapitung, jala marbinige bahiron na pinggol niyak ka na nengel. Marhajingjang madisi halak na pakpang songon ursa, jala mariaya dila ni halak na ngungu. Boido halongangani, marrumang hamalumon secara fisik, ima hamalumon niyak kasahit. Alai, laus boido tong halongangani, secara partodion. Aitu do huaso ni debata, patupahon saluna. Molo naung mapituk kia partodion na marnida habal gaun ni debata, paugon nama gabi marnida. Nanengel hian tuhata ni debata, paugon nama gabi tinggil partodion nai, ubigi hatani tuhani, doho udutna. Artina, usaton ni debata ma akka pangabati sian ngulu ni bangsoi. Songonido nang akka alam sekitar ni bangsoi. Marbuhal-buhal ma akka aik di halongonan, jala sungai di adaran. Jala tano hasang situtu, gabe tao. Jala tano bakal-bakal, gabe permualan aik doho udutna. Lapatanna, para diun ni depatama na tau mangalehon hasonangan ni bangsoi. Bahkan, halalas niroha na saliling-liling na lehono ni depata. Songon naidok na naking di ayat 1:10. Patupao ni debatama dalan na badia. Jala akka na pinalua mardalan bisi. Jadi mulak masugut halak akka na pinalua ni Jehovah. Jala mariaya rotu Sion. Jala halalas ni roha saliling-liling na di atas ulu na sida. Donga saha persyaon di bagasat Tuhan ta Yesus. Sian akka baga-baga haluau ni bau-bau ni debatama arsak, hui-hui, rodi sudi akan dapat tubuh biar di ngulu ni bangsoi. Gabi hilas dohok las ni roha. Jadi molo didok si Jesaya tu bangsoi pirma tordimuna, unak kama biar. Batu guhon pos ni roha ni bangsoi doi. Asa hibul maka porsiai, mangasahon jala marpakimut tu debata. Ai debata do mual manang sumber ni pangurupion. Dohot haluaon, dada sian portibion. Nuaing dia ma naga betona ni turpu jamita tu hita. Na parjulu, tapagomos maha porsyaon dohot pakirimota tutu hatai. Donga sah porsyaon di bagasan tu hatta Yesus, mace gudang tutu nabui tahilala, mabak kita mabiar di nguluo nate. Jala jujur mahita. Dan boido honota swadong biar dingulut tau. Ai biarido sada pakkorhon di dusai. Ai mulu taingot dung madabu col mana perjulu itu bagasan dosa. Ima si Adam do si Hawa. Gabi tubuh do biar dingulu nasida. Songon nabui teida di sada Musa tulu ayat sia 110. Jadi biarido sada pakkorhon di dusai. Alanima mulai siada danak saha rodina matua, sudido hita makilala biria teh. Alai lausido nekon sita luhonota. Asa unang biari nama kukupi ngulutai. Ido ubai didok turpuk jami tahun naking. Pirma tordimuna, unak kamu mabiar. Ida ma debatamunai. Ro martubulhon dohok mamaloson. Roro ibana tongop baluhok kamu. Manabay semangat, jala lampatuguhon posnya rohatta mapadohani di bagasa nguluta laho pasisihon akka biari asa margugu hita mangadupi akka raga minamasa dohok mangulahon akka persuruni tuhani di nguluta. Jala tengok ma ia panurirangion ni si Jesaya di bagasa trupuon dada holan pamenak-menak si pariota sebingi. Alainu ngapatari terjadi dumobi di haroron itu hatta Yesus Kristus. Nama buan halua tu portibion. Yesus do dala doh asip tongan dohot hanguluan. Danga dong nasahat tu amai. Ia somarhite sian ibana.
Yohanes 4 ayat 6. Artina dakkola baga-baga sabing turpukon alai nunga terwujuti jala akka halongangan lagi norana di turpukoppe pamalum akka nama pitung na nengel na pakpang na ngungu nunga gudangi di pamasa Tuhan Yesus. Bahkan sahat tu na panguluhon nong mate pe songos Lazarus marhuaso do Tuhan tai patu pahossa. Yesus do mual hanguluani na tu pasobuhon uas nyerohatta. Aidang adong nastar patu pa debata. Jadi manangisi na raw tu Yesus, jupangan las nyeroha, hadameon, dohot hasonangan manguluna. Asa sumisi biari, tapagomos maha porsyaon, dohot pakirimota holan tutuhatai. Napadua hon, nagabe tonan iturpukot tu hita, gabe sibuan barita haluaw mangulutta tu humaliangta. Donga sa porsyaon di bagasan Tuhan Yesus, songon sejesai di bagasan turpukon, terjuru nak kita mengulahu parsuruh ni Tuhan Yesus. Ima lahu memeritahon berita haluaw nasihat Tuhani, tutonga-tonga ni humaliakta. Ulahunot tama parsuruh ni, merhiti akka pabbahen na denggang, maniru pambahen ni Tuhan di sandok ngulutta. Di pasiding ma akka parange, napabiar-biarhon, jalan na patubu ganggu ni roha tudunganna manang tu keluargana lahu mangihuton tu hatai. Ahyado binigi pengalaman ni sada keluarga mula-mula among na siya lapo manang siya kauma mabirbima sudi gelenga ala parimosi tingkat tinggi do harwa among non holan asing di bereng parpiak ni sapu na somal hiad di bereng di balik di pitu di dapur HP gabe di ruang tamu sapui di bereng ulu do pitur sude songgakanna i hola parpiak ni sapu beda dang do piak kanasing siala ni songgak-songgaki gabe mangirpuk masude ala ni biarna alai hola sudi jagu among nai merdeka manang tenang ma pakiralaan nyaka geleng sude imajo tarengok ni kehadiran ni sasahalak dang gabe paro kenyamanan alai gai batu biar tuakka sekitarna yang kosonari dangarong berata bigina songoni di tonga-tonga ni keluarga teh mudah-mudahan ma mulutung adong dope akana songoni da di pasiding ma alai songon sejesayau ma tapak pesadok ngulutai gabe sibuan berita haluaun lahu patuguhon rohani akana tahutan paro semangat doh akalas nyeroha uhud manugihon halak asa parsidoh merdalan di dalan nabadiyai ima di bagasan lo meniroha di tuhattai asa gabi rak parjabar muse dilas nyeroha dohot hasonangan namanottongi amin martangyang mahita muliate mali Tuhan dihatam napapos rohanami upasahat tami ma nasanggulu nami tutangamu nabadiyai dongani jala urupi mahami meneluhon roha biar namanukoti sonang doho dame di ngulu nami marhite-hite Yesus Kristus martanya kami amin.